أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرور مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله عذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم علينا حسابهم صدق الله العظيم. هاك اشرب. وانا من بعد بصح هما مديتي له صباحو هما يجودوا. انا ثاني نقدر نجود. عاش تقرا القران بصح انا عطشان. شوفي ثاني هو كامل بيه. لا راهو يدير فيها بالعاني راهو يتنفس من فمه باش يودي لسانه بيض ويشرب الماء. انا عطشان. انا كامل عطشانين. انا ميت بالعطش انا فشلان كامل عطشانين. بعدك نزيد لك شويه ما ريحوا نتوما الزوج مبقالكمش بزاف الصورات. ان شاء الله برك ربي يفرج علينا. كتاش ما قريبه لما يبداو يفوحوا تاع الصح على بالي. ما نقدروش نخرجهم شويه برا ينشفوا في الليل نخرجوهم ونحبسنا الحكايه. كي جمع سيدنا ابراهيم كامل الدراري اللي ماتوا كي كانوا في الجنه. خلاص دوك نشفوا الوريق. لا باس. ريح بعدك تزيد تجود. لا باس. سيدنا ابراهيم داهم جنان كبير بزاف. واحد كان بزاف شباب. الحشيش فيه خضر كاين فيه كلش. فيه الماء فيه ودان تاع الماء العسل وحتى تاع الشراب. ايوه شراب منك بصاح والله ما نقدرش نشرب الثما قد ما حبيت نتمع عليه. حتى الدراري يقدروا يشربوا ويسكروا. أبا حتى الدراري. راك تزيد شويه من عندك انت. نحلف لك غير صح. الشيخ ديالك اللي قال لك ماشي هو باب تاع عبد القادر. ما يعرف والو. كان طالب والله. كامل الناس يقدروا يشربوا الشراب في الجنة حتى دراري صغار. ولا كامل الناس تشرب الشراب الدنيا كامل تولي دواس. الحلحلة كاين قراوش يكون كلش. رجال يكون عندهم الحرية تولي ما تشدهم بوبيات. ها ريح ما تخرط انت. كامل الدراري يروحوا للجنة كامل. واعتدلوا حاجة ماشي مليحة. اعتدلوا حاجة ماشي مليحة بزاف. وعلاش واش درت؟ انا غنسقسي برك. منصور واش درت؟ والو. اغزر في عيني يا مليح ولا كاش ما درت غير قول ولا تقدر تموت وتروح للنار. لا الدراري كامل. سكر فمك انت مانيش نهضر معاك. ما على بالناش وقتها يجيو يقتلونا. بالك اليوم في الليل بالك غدوه بالك دوك يدخلوا علينا ويمساكريونا كاع. واذا مت تقدر تخلصها غاليه. يقول لي واش درت وانا نقول لك واش دير باش ربي يغفر لك. نتوما تاني اذا كاش ما عندكم تقولوا غير قولوها من دركا.
تعرف وش ربي يدير اللي يديروا السيئات الكبار، يحكمهم مش فارتيهم ويعلقهم على الكروشيات، وش فارتين يتقطعوا ويطيح في النار. اروح قول لي في ودني وش درت. اروح اقعد هنا قولها لي في ودني. وشنو؟ بصح قول لي وبعدين نشوف. بصح وشنو؟ وش قلت لها؟ وش دار؟ نغم. مع من كنت؟ مع من؟ طاهر. وليد بودالي؟ يتلحى. وش دار؟ سكر فمك انت. اغزر فيا مليح. شكون على باله؟ تكذب. كان ما كناش في هاد الحالة هادي وكان راني قتلتكم في زوج. دا وليد الحرام راهو. سكر فمك. راك تضيع في الماء. منصور. أنا رايح للنار. تستاهل. ماما. شد حدك. زيش قاعد تهضر معهم. ضد النجلية. الكلب. البغل. رخيص. كيفاش ندير باش ما نروحش للنار؟ كامل الناس اللي ماتوا راك طامع ما تروحش للنار. عزرين يحكمك بحواجبك. يسلخ لك الجلدة تاعك. وبركة ما تبكي راك تضيع في الماء. بركة ما تبكي فهمت؟ بركة. لو معاكم طاهر. قبلتي حسبتي راك في الزريبة؟ ما شفتوش طاهر. لو كان نشوفو نسلخو. وين راهو هنا؟ ما كاش هنا. كيش ما درتيلو؟ ما شفتوش. ولو كان نشوفو نسلخو. وشن؟ هاد الشي كامل على جالو. قالك واش درتيلو؟ ما شفتوش وما كاشو. اكيد تسمعي. ما كاشو هنا طاهر. ما صرتش وليدي. ما كاشو هنا طاهر. ما شفتوش. لا. واش صرا؟ طاهر.
طاهر ما شفتيش؟ لا لا وش كاين؟ ما صفتوش. بالك ما تقلقيش، ما يقدرش يروح بعيد. ما قلت لي والو، ما سكتيش عليه. لا ما صفتوش. خديجة ما راهش هنا. ما شفتوش؟ من البارح كي كان يلعب مع قويدر. شتي المرة الأخرانية؟ قلنا لك ما راش هنا. خليني ندخل. ما هوش هنا. كامل خلاوني ندخل غير انت. حد ما يدخل. روحي حوسي عليه بعيد. ما كانشو، حوست عليه في كل جهة. تا واحد ما حب يقول لك الحقيقة. غير روحي حوسي عليه برا خارج الدشرة. ما خرجش من الدشرة كنا نسمعوا حاجة. واشنو هذاك الهيك؟ واش هذاك واشنو؟ وين؟ هنا. هو لا هذوك حجر. وديك الحاجة زرقاء في الوسط، تاني حجرة. قادر يكون كلشي، قماش، حجر. هذاك الأحمر اللي منا هو تاني؟ كان لابس ازرق. وهذاك الزرق اللي منا هو تاني؟ هذاك قماش بصح هذاك. هذاك حجر. ايه هي حجر. ما يشبهوش الحجر. والبيرة دير فينا مغلوب. ما يقدرش يكحل داخل ويعاود يضرب على روحه. ما حدش خديجة. قدام راهم يعصوا فينا. على بالهم بكل شيء، وعلاش راهم حابين يقتلونا. أنا نفيقهم اللي ما على بالهم شكون جاي يقتلونا. صبري شوية حتى نفتح ليه ونفتحوا. واش الفكرة سيدي القصر ماشي فكرة هادية. اسمعي خديجة دوك نفتحوا. خشب هضر معاك وانت روح معاها ولا نجيب المرايا. خديجة اصبري شوية دوك نفتحوا. لا هادو واحد اخرين ماشي هو. ماشي هو اللي راهم لتحت. لا ما يقدرش يكون تحت. لا ما كاينش ماشي هو.
يا مرة ما راهوش هنا. حبيت نحوس عليه، حوست عليه في كل جهه غير هنا. واش ما تفهميش العربية؟ مولاي خليني ندخل. واش ندير بوليدك؟ انا غول. عاونها باش تتهنى يا الحاج، عاونها خليها تدخل يهديك ربي. راني نقول لكم واحد ما يدخل هنا. راني نخرجك من عقلك، خليني ندخل. خليني ندخل انا في عود. لا نشوف بعيني انا. هكذاك اغلق الباب، اغلق. لو كان تغلقها نروح نجيب الفاس نقتلك. راكم تسمعوا واش راهي تقول؟ لا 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 سي مولاي ما ديرش عليها عن الشيطان، راهي يما تحوس على وليدها، خليها تدخل الله يهديك. تو طاهر طاهر خليني نشوف، خليني نشوف، خليني نشوف. عيطي له بسمو وتشوفي بلي ما راهوش هنا. خليني نفوت. ديالي تعيشي، ما تقولي لهمش، راهم يدولي كل شيء. حبيتي تشربي؟ هاكي شربي. خليك تشربي قد ما حبيتي. كي تسيبي وليدك روحي انتيا وياه وشربوا قد ما حبيتوا. الله يخليك ما تقولي لهمش، ربي يعيشك. كان شوف كيف خلقه واش كاين؟ واش ترى مع السي مولاي؟ هو وي ريم تقنع بلي هو. لا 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 هذوك حجار. ريم تقنع بلي هو ولادي. احكمها. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله واللي ذوك يقتلوك. محمد رسول الله. حبيت غير ندي وليدي، ما رانيش حابة نهرب، والله حلف.
حبيت غير ندي وليدي. خديجة طهر طهر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حبيت غير ندي وليدي، ما رانيش حابة نهرب والله حلفت. حبيت غير ندي وليدي، ما رانيش حابة نهرب. طهر طهر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. اسمع يا مرا، بالك مازالوا في الدشرة، مازال ما حوسناش مليح. وليدي طهر طهر، وليدي فينك؟ ما رانيش حابة نهرب. حبيت عندي وليدي. طهر فينك يا وليدي؟ فينك؟ خديجة ولي يا مرا، بالك مازال ما خرج من الدشرة. ما رانيش حابة نهرب. حبيت غير ندي وليدي. Tenez mon lieutenant. C'est quoi? On a trouvé 5 comme ça dans les jarres pleines de graines que portait l'âme. C'est celle du commando. Comme vous le savez. Là. C'est mauvais signe pour eux. Pour moi, ils sont morts et enterrés. Bon. Allons le voir. Appelle Kader, il va traduire. Lieutenant! Je crois que le fait là, il comprend le français. Et tu lui as parlé? Non, mais quand on s'est approché de lui en le menaçant, en faisant comme si on allait tirer dessus, il s'est mis à paniquer, il a crié des trucs en arabe. Il a dit un mot en français. C'est le mot, ça veut rien dire. Il a dit déshydraté. Ah bon? Bien prononcé? Ah ouais, ça. Il a bien prononcé, ouais. Et t'as essayé de lui parler en français? Il dit qu'il ne comprend pas. Mais quand je parlais à Follen tout à l'heure, je sentais qu'il ne perdait pas un mot de ce qu'on disait. C'est peut-être une tactique. Pour essayer d'en savoir plus que ce qu'on lui dit. Rappelle Kader. On va lui en donner encore plus que ce qu'il veut. Bonjour. Salut. قالك صباح الخير. Oh, j'ai dit bonjour. خير. غادي bonjour. Tu t'appelles comment? اسمك؟ Toufik. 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 Toufik, c'est pas un prénom d'homme, ça? Toufik, c'est quoi cette robe? Arrêtez vos conneries. Très bien. Pourquoi tu portes cette robe? ظهرك لبس كيما النساء. Tu veux séduire des hommes? Avec une robe rouge et jaune? Une robe rouge et jaune avec un foulard bleu? قال لك حاب تعجب الرجال بقندوره حمراء وصفراء فوزاره زرقاء. Toufik, est-ce qu'on peut raisonnablement dire que t'as du goût? Hein, on t'a déjà parlé du mariage des couleurs? Bon. Plus sérieusement, enfin, j'espère que tu nous en veux pas de rire un peu de toi.
Hein? C'est pas pour te manquer de respect, mais bon, tu te déguises bien en femme pour me tromper, je pense qu'on a un petit peu le droit de rire de toi. Hein, ça fait un point partout comme ça. قال لك اسمح لي اذا كانت مسخرنا بك على خاطر انت ضحكت علينا كذبست كيما النساء. Bon, parlons plus sérieusement. Toufik. Dans les 2 jarres que portait ton âne, on a trouvé des armes. Tu le savais? Suffit de faire oui ou non. في الجرات اللي كانوا في الحمار نتاعك لقاو السلاح على بالك بيه جاوب هي ولا لا. Eh? Oh là là. C'est bien d'être franc. C'est bien, ça commence bien ça. Les armes là appartiennent à la section d'un commando. Le commando 135. Ce commando a disparu. Alors nous, on est à leur recherche. السلاح هذا نتاع الكوموندو. هذا الكوموندو عنده مده ما ظهرش وراهم يحوسوا عليه. Tu me suis? راك معاه؟ Est-ce que tu me suis? راك معاه؟ Très bien. Alors peut-être qu'ils sont encore en vie, mais moi je crois que c'est peu probable. Les hommes du commando 135 sont réputés pour être des durs à cuire, des hommes impitoyables, et ça c'est pas une qualité qui aide à se faire épargner. Tu crois sérieusement qu'avec mon doigt qui crève ton nez, tu vas pas parler? Non, moi tu vois, si je devais faire une séparation, c'est plutôt entre le con et l'intelligent. Le mec intelligent, il comprend tout de suite qu'il est fait, tu vois, qu'il peut rien faire. Qu'il va devoir parler à un moment ou à un autre. Alors, il parle tout de suite. Sans le moindre coup. Et c'est quoi? Il monnaie même les infos qu'il donne s'il est super intelligent. Et puis, il y a le mec con. Le mec con, il va pas parler. Il se dit, je suis assez fort pour résister. Sauf qu'une fois son œil crevé et son bras arraché, il finit par parler. Comme une bonne femme. Et puis il est revenu au même niveau que le mec intelligent. Sauf que le mec intelligent, il a gardé son œil et son bras. Oh! Qu'est-ce que t'en penses? Bon, Lalo, c'est toi qui cuisine. Ok. Comment tu vois la chose? L'œil. Mon lieutenant, il n'a pas encore donné sa réponse. Ah, moi je la connais sa réponse. Franchement, t'as déjà vu? À part Kader, hein, bien sûr. T'as déjà vu un bico futé, toi? Non, mais le problème avec l'œil, c'est que ça risque de pisser le sang. Je peux y aller doucement. Je peux ne pas aller au fond. Rester dans l'œil. Et sinon? Je commence par les jumeaux. D'abord le premier, ensuite le deuxième. Un seul coup et ça va devenir une galette de riz, il va pas résister. Ça pisse pas le sang, ça. Certaines les collectionnent même. Et à chaque coup, il va sentir que s'il ne parle pas, ce sera fini pour sa descendance. Il te faut quoi? Juste une pierre. Et un support. Mais il faut que ce soit une pierre de la bonne taille. Et bien lisse. Comme celle-là? Non, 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 trop grosse. Je vais lui écraser la jambe avec. Il faut qu'elle soit lisse. Celle-ci, là? Non, pas assez lisse. Mais c'est presque ça pour la grosseur. Bon, c'est plein de rocailles ici. Tu vas trouver facilement. Mon lieutenant, Ouais. il n'a pas encore répondu. Peut-être qu'il a décidé de parler. Non. Il n'a pas l'air futé, ce pauvre gars. Je peux essayer? Qu'est-ce qui t'arrive? Pourquoi tu tiens tant? Je sais pas, peut-être qu'il va parler. Moi, je crois plutôt que t'as peur d'assister à ça. Personne n'a envie de regarder ça, mon lieutenant. Vous savez, à la ferme, j'aimais pas voir les bœufs se faire tuer, mais quand je devais le faire, je me débinais pas. Je veux juste lui laisser sa chance. Vas-y. Cadet,
Toufik. Je sais pourquoi tu veux pas parler. قال راني عارف علاه ماكش حاب تهدر. Tu te sens un traître. Si j'étais à ta place, je me dirais la même chose. Mais t'es fait, tu peux plus rien, c'est comme ça. Sur ce coup-là, on a gagné, Toufik. Et que tu perdes un œil ou pas, ça changera rien à la chose. حاس تروحك خاين؟ نحيولك عين ولا خلوها كيف كيف، راح تهدر تهدر. Si tu parles maintenant, on te promet de rien te faire. Tu nous dis tout ce qu'on veut savoir, on te garde avec nous 1 ou 2 jours et après on te relâche. Et puis si tu veux, on peut te tirer une balle dans la cuisse là où ça fait pas mal. Histoire que si tu leur racontes que tu t'es échappé, ça paraisse crédible. لكن لو كان تهدر نحكموك يمين ونطلقوك. إذا كان حاب نضربوك بالرصاص في رجلك. Excuse-moi, tu peux te relever un peu? Oui. Désolé. Aucun problème. قال لك لو كان تهدر نحكموك يمين ونطلقوك. إذا راك حاب نضربوك بالرصاص في رجلك. هكذا تقول لهم بلي ساوني وهربت. Toufik, pour résister à la torture, t'as aucune chance. Tu crois sérieusement que c'est possible? Mais franchement, tu crois sérieusement qu'il existe un homme au monde capable d'y résister? قال لك ما تقدرش تحمل التعذيب وما كان حتى واحد في الدنيا هذه اللي يحمل التعذيب. Toufik, c'est ta dernière chance. Dis-nous où sont les commandos. كيك هذه الفرصة الأخيرة نتاعك. قول لهم وراو الكوموندو. هدر. Bon, eh ben, ce que je vois, notre petit manège ne l'a pas convaincu. Vous savez quoi? On va plutôt lui faire la spéciale. D'accord, chat, tu t'en occupes? Attrapez-le bien. Bouge pas, bouge pas, bouge pas, bouge pas. خلاص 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 انا نهزر انا نهزر خلاص خلاص. Je ne comprends pas l'arabe. Arrêtez, arrêtez, je vais parler. Je vais tout vous dire. Arrête, s'il te plaît, monsieur, s'il te plaît, je vais tout vous dire. C'est bien, maintenant tu sais parler français. Arrête, s'il te plaît. Où se trouve la section du commando? Aïe, ils sont en bas de la montagne blanche. Quelle montagne? Je connais mon lieutenant. Elle est en zone interdite. Tu mens. Le dernier appel qu'on a reçu, il disait qu'il surveillait un village. C'est quel village? Quoi? Je sais pas. Arrête, arrête. Ils vont te prendre. C'est pas bien. C'est pas bien. C'est pas... Où est ce village? Je te jure, je sais pas. Ils nous ont attaqués. Ils pensent qu'on était un groupe. Ils pensent qu'on était qu'une dizaine. Ils nous ont tendu un piège. Arrête. Je peux plus. Je peux plus. Ça y est, on est prêts, on est prêts. Continue. Ils ne savaient pas qu'il y avait un groupe de 30 derrière nous. C'est pas bien, c'est pas bien, c'est pas bien. 10 mètres. 10 mètres. Maître, s'il te plaît, maître. Maître, s'il te plaît, maître. Ça s'est passé comment avec le commando? Je te parle. On les a eus. Il y a 2 blessés. Les autres sont morts. Où ils sont? En bas de la montagne blanche. Côté est. Là où il y a une casemate. Les félagages sont là-bas aussi? Oui. Combien? Une 20. Les autres sont allés
qui sont sites. On va vérifier ça. Et si tu nous as menti? Je ne mens pas. Je jure, je ne mens pas. Bien reçu. Bon, on va y aller. Préparez-vous. Il a tout craché? Il leur a donné un endroit. Il leur ment probablement. Mais ce con de lieutenant va vérifier. Ouais? On va crapahuter en hauteur pour les couvrir. Si ce qu'il a dit est faux, au mieux c'est un mensonge. Au pire, un piège. Allez. ما تخشوش دوا عرب وينفعوا الدم مازال يسيل شوية ماذا نفعل هاي تحرق أنا أحس النار يشعل في صدري عرفت أقرأ رومية ولا تهدرها برك علاش؟ أنا ما نعرفش نقرأ لا نعرف نقرا ونكتب معناها سمعت وصرا في الاندوشين تونس المروك مصر وهذا وش حيصرا في هذه البلاد كامل على بالهم حتى انت وعلى بالك انت عربي والعربي عندهم ما عندوش قيمة انت على بالك بلي كيروحوا مش راح يديوك معاهم راح تقعد وحدك وما تقدر تدير والو الناس كامل تعرفك كامل نعرفوكم قادر جربوح شوف عاوني نهرب نحلف لك راح نقبلوك بيناتنا نستحقوك انت تعرفهم وتعرف كيفاش يخموا وعلى بالك وين يخبوا السلاح وبالزياده راك تسلكها في الطب التقليدي راح تساعدنا بزاف نحلف لك راح تكون قباله ضابط Qu'est-ce qu'il te dit? Le lieutenant, il essaie de me convaincre de laisser fuir. Il est convaincant? Mais toi, oui. Hey, putain! Hey! C'est toi, Kader, qui étais chargé de lui. T'aurais pas dû le relâcher. C'est aussi la faute de Lalo, il a tiré trop près. C'est aussi la mienne. J'aurais dû pousser plus loin l'interrogatoire. C'est pas le moment de déterminer les fautes. Ça fait rien avancer. On va s'aboire une bière, au bar. On analysera pour pas refaire les mêmes fautes. Ce qui est fait, est fait. Donc pour l'instant, il faut se concentrer sur ce qu'il faut faire. Faut réfléchir avec moi. Je savais depuis le départ que c'était une info douteuse.
Les gars du commando ont parlé d'un village avant de mourir. Et lui, il nous envoie en pleine zone interdite. Et si on revient à la rivière asséchée, peut-être qu'il y en aura un autre qui va passer. Mieux encore, mon lieutenant. Si on retourne à la rivière récupérer l'âne, il peut nous donner des infos. Je crois pas que Kader pourrait traduire. Arrête tes conneries, Korchia. Mon lieutenant, je suis sérieux. Si on y retourne, on peut en tirer quelque chose. Explique. Il n'a pas l'air très agité. Voilà. Allez, repars mon bourrico. Vas-y, t'es libre. Voilà. J'espère qu'il ne va pas trouver de l'eau le chemin. Je ne vois pas en train d'attendre un nouveau qu'il soit. Aucune chance par cette saison. En tous les cas, si ça marche, Folin, je crois bien que tu paieras plus jamais de bière. Mon lieutenant, pourquoi c'est pas les autres sections du commando qui sont à la recherche de celle-là? C'est pas les sections, c'est des katibas. C'est pas me les katibas. Ouais. C'est bizarre. Je trouve pas ça bizarre. Ils vivent comme les fèves. Pourquoi c'est pas les autres katibas du commando qui sont à la recherche de celle-ci? Parce qu'ils sont en train d'aider un gros ratissage à l'ouest. On pense que Silakdar et ses hommes sont en plein milieu du ratissage. Et eux, ils sont en train de s'infiltrer à l'intérieur. Donne des couilles pour faire ça. Ouais. Pendant combien de temps, mon lieutenant? Affaire de quelques heures ou quelques jours. Aucune idée. N'empêche, c'est bizarre qu'ils se fassent appeler katibas. N'oublie pas que la moitié du commando, c'est les Arabes, ou des gars de la Légion. Tu vas voir, je ferai soin, c'est bon signe. Bon. On est en train de suivre un âne. Mon lieutenant, Oui. il ne suit plus la rivière. Il a pris quelle direction, sergent? Le nord-ouest. Vérifie si un village en mire. Lieutenant, le premier village est à 30 km. Mon Dieu, t'es sûr? Sûr et certain. C'est impossible qu'il soit allé si loin. On fait quoi, mon lieutenant? On continue. C'est pas vrai, il va pas nous faire ça. Mon Dieu, il nous tourne en bourrique là. On devrait revenir à la rivière asséchée et se poster là-bas. Hein, pour attendre quoi, le retour sur terre de Toufik? Lieutenant, change d'itinéraire.
Par où il va? Nord-est. Il y a quelque chose par là? Il y a un hameau à 5 km et un autre à 10 km. Ah, c'est bien, mon brave. Vas-y, vas-y, vas-y. Hein, tu vas bientôt pouvoir boire, là. Faut pas flancher. Allez, allez, allez. Vas-y, vas-y. C'est ça, t'y es presque, mon petit. Vas-y, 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 allez. Folin, t'as une idée géniale. C'est rien, mon lieutenant. Vous savez, chez nous, les ânes nous aident à transporter les briques jusqu'au chantier. Après, ils reviennent tout seuls à la ferme. Ah, t'as une idée géniale, après c'est tout. Merci, mon lieutenant. Allez, c'est maintenant l'heure de vérité, là. On va voir comment ils réagissent. Hein. Ils cherchent les armes, ces salopards. Je te parie ce que tu veux que le commando s'est fait tuer avec l'aide de ces salopards. Et je suis sûr qu'ils sont toujours là. J'aurais plutôt pensé que ce serait un fuite. Oh, ça c'est ce qu'ils espèrent qu'on pense. À ton avis, pourquoi Toufik a voulu nous emmener exactement dans la direction contraire? Je suis sûr qu'ils sont encore là. Bon, écoutez-moi bien. J'ai contacté le PC. Je leur ai exposé la situation. Et je leur ai dit aussi qu'il n'était pas question qu'on entre dans le village sans savoir combien ils sont. Moi, j'ai pas l'intention de sacrifier mes hommes. Les ordres sont d'assiéger le village. De ne laisser personne sortir. Des questions? Jusqu'à quand? Jusqu'à ce que le reste du commando nous rejoigne. Quand? Peut-être quelques jours, j'en sais rien. Quand le reste du commando sera là, on leur passera la main et on s'en ira. Mais d'ici là, ça va pas être simple. Alors voilà comment on va faire. On va tenir le siège de loin. On va pas s'approcher. Ils sont bloqués par la paroi rocheuse derrière eux. Ce qui fait qu'on n'a plus que la moitié de la zone à couvrir. Pour sortir, ils sont obligés de traverser cette longue plaine en passant par le pont. Donc voilà le topo. On va se répartir en deux sections. La première, je vais la diriger. Il y aura les meilleurs tireurs. On va se déployer en ceinture. La deuxième section va se positionner derrière pour couvrir nos arrières. À partir du moment où Kader va descendre leur crier la situation, que celui qui sort du village va se faire tirer dessus, tout va commencer. Si quelqu'un sort du village, on est foutu. Même une femme ou un animal. On est foutu. Ils vont transmettre l'info aux autres et on va se faire prendre par derrière par les fêles. On va devoir tirer sur des civils. Ils sont pas innocents, hein. Vous avez vu le vieux comme moi. Ils sont responsables du massacre de 20 soldats français. La situation est simple. C'est soit eux, soit nous. Et tout ça va dépendre d'un seul homme. Celui qui va tenir le rôle du sniper. Il va sûrement y avoir 2 villageois ou 3 qui vont nous tester. Je ne veux aucun état d'âme au moment où je dirai de tirer. S'il y a des états d'âme, je veux que ce soit clarifié maintenant. C'est pas la peine de flipper, hein, je vais pas te désigner. Quoi? Quoi, arrête d'éviter mon regard, je sais bien que t'as pas les couilles de le faire. Jean-Jean, t'es le meilleur tireur après Rodriguez. Tu t'en sens capable? Oui. Bah, si Devers avait su tirer, j'aurais désigné lui, mais... Alors, tu t'en sens capable? Ouais. T'en es sûr? Si tu flanches, on est cuit. Ouais, vous pouvez compter sur moi. Et dites, lieutenant, Ouais. pourquoi c'est moi que vous auriez choisi si je savais tirer? Est-ce que t'es un psychopathe, toi? Qui c'est moi? Ouais. Toi, dans le civil, t'aurais suivi des blondes, t'aurais collectionné leurs bas. Bon, la nuit, ça va devenir beaucoup plus compliqué. On va devoir se rapprocher et jouer le nombre. Leur donner l'impression qu'on est très nombreux, qu'ils n'ont aucune chance. C'est la pleine lune ces jours-ci, il y aura de la visibilité. Lalo, tu diriges la section à la place de Rodriguez. Rodriguez, tu restes ici, toi. Mon lieutenant, Oui. venez, il y a du nouveau par ici. Jean-Jean! Kader!
Dis-moi, Lalo, sur la carte, y a pas un point d'eau dans le village? Si. Pourquoi ils ramènent de l'eau de l'extérieur, ça a l'air qu'ils ont un puits? Je suis sûr qu'ils cachent quelque chose dans le puits. Soit une casemate, soit les fêles. Dans tous les cas, c'est pas normal. Jean-Jean. Ouais. Tire sur les 2 jarres. Quoi? Tire sur les 2 jarres, pleines d'eau, ça va leur mettre plus de pression. شوية ما تشوف كلش. أنا مريضة. قولي لهم يخلوا لي النص. قلت لك النص. هيا شربي، هذا قريب النص. سامحوني. جيحة. اسكتي لينا. راكم حاملين شوية؟ لا ولادي ما راهمش حاملين، لازم نعطولهم الماء وحنا كتر. دوك رايحين نجتمعوا ونصيبوا شوية الماء للدراري. لازم نخليو كامل الماء اللي بقى للدراري. نصليو قبل صلاة الاستسقاء. دورك؟ قاعدنا عندنا 3 أيام اللي صلينا، نصليو بالدراري تاع الدشرة كامل وانت عندك 3. راهم عيانين. رانا كامل عيانين، بعد اللي قادرين يجيو. تو كي نشفوا تحت الشمس. نصليو في الظل. الحاج راهم عيانين تاع الصح. مانيش خادم مرضى بزاف، ابعتيهم لي. المولاد
واش كاين؟ رايحين نصليو صلاة الاستسقاء. راني شويه عيان. رانا كاع عيانين. هيا استناو. يا ولادي رايحين نصليو صلاة الاستسقاء وما فيها غير 2 ركعات. بصح لازم نقولوا كل شيء في كل ركعة. لازم نخشعوا ونخموا غير في ربي في كل ركعة، في كل كلمة، في كل حركة. ما نحب نسمع حتى هضرة ولا تنهيدة ولا حس. لازم نركزوا ونوريو لرب العالمين باللي كامل كيما رانا ايمان. فاهمين يا ولادي؟ غير ما تعبوش رواحكم، ما تصبش الشتا. وشنو؟ ربي ما يسمعش. اسكت، غم فمك. هاي روح عند امك، ادخل ده. ما يسمعش، راسو يابس كي عمي. قول استغفر الله يا واحد احمق. درك تشوفوا قطرة ماء ما تطيح. قول استغفر الله يا واحد احمق. قلتها. عاودها. قلتها. قولها بقلبك. استغفر الله. قولها بكل ايمان. استغفر الله. هاي يا ولادي، هاي استووا. هاي شوفوا شوفوا. هاي الله أكبر. الحمد عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إلى الشيطان. وين كنت؟ لهيك. ولهيك؟ مول جبل. وين؟ مول جبل. مول جبل تاع الحجاز؟ نعم، وراهي ما. وكيفاش خرجت الدشرة؟ خرجت الصباح بكري نمشي نحوس على الباب. ما تلقيش عليك النهار؟ لا بصح هذا العسكري ما خلانيش نروح لدشرة بن عبيد، اداني مع العسكرية الأخرى فوق الجبل. وراهي ما. واش بني؟ واش داروا لك؟ دخلوني داخل الغار ومدوني يشرب، ومن بعد خرجوني وصوني باش نوصل لكم الأخبار. واش الخبر؟ لو كان ما يخرجوش كامل المجاهدين يديهم فوق راسهم وبلا سلاح هيخلونا نموتوا كامل بالعطش. وشن؟ المجاهدين؟ وانت قلتلهم باللي ما كاين حتى واحد هنا. قلت لهم بصح ما حبوش يامنوني. وراهي ما. وراهي في بالهم باش المجاهدين هنايا وهما حابينهم يستسلموا. وعلى ما يجيوش يشوفوا بعينيهم. ماهمش حابين يغبروا. مين جاتهم هذه الفكره؟ ما راهمش رايحين يبقاو هنا يستناو فيهم. هادشي كامل بسببكم نتوما الشيوخه في الزوج. ما كاش لازم ترميو الموتى في البير. لو كان ماشي الشيء هذا كامل ما نكونوش في هذه الحصله. سكات، ما راناش نسمعوا بعضنا. هذاك الوقت هذيك هي الحاجه الوحيده اللي كنا قادرين نديروها. كل شيء بسببكم، نتوما اللي حصلتونا. واش تعرفي انت؟ ها
ذاك الوقت ما بقانا غير البير. حبيت تقول ما على بالهمش بلي راهم داخل البير درك. ما على بالهمش، وكان على بالهم جاو يديو الموتى نتاعهم. واش راهم يستناو؟ ما على باليش. وهاد الموتى هادو ما كاش كامل كيفاش نخرجوهم. مادام قطعوا علينا الماء معناها على بالهم بالبير. لا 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 لا، هذا ماشي شرط. صح، فهموا باللي ما نقدروش نستعملوا البير، بصح ما على بالهمش على ماشي. ما نقدروش نصبر كتر على جال دراري. بنتي عندها الحمى بالسيف باش تهدر. صح ما نقدروش نزيدو نستناو. لازم نصيبوا لهم الحل. وجمعة ثاني ما تقدرش تستنى أكتر، راهي ناشفة وقادر يموت لها. وما ما راهيش كامل فايقة، الهضرة ما ترجعهاليش. وما ثاني اختي ثاني. سكات سكات جيبونا الماء. سكات سكات سكات. الحل ينسى هو نسبقوا في الدراري ومن بعد نجوزوا المراه الحامله، ما كاش حل واحد اخر. هاوج. الله يعطيك الصبر يا وليدي، ربي يرحمها. ها يا وليدي ايه، راك باش تقولهم قولوا بلي عندنا دراري والمراه بالجوف، بلي ما كاين حتى مجاهد في الدشره تاعنا، وقول لهم ثاني قادرين يجيو نخرج يدينا فوق لساننا ويفتشوا كامل الدشره. فاهم وليدي؟ لا ماشي هو اللي لازم يروح، لازم نبعتو طفل واحد اخر. على بالي بلي راهو متاثر، بصح هو الوحيد اللي يهضر معاهم. ماشي على جال هاد الشيء لازم نبعتو طفل واحد اخر. علاش؟ خاطرش ماشي هو اللي لازم نبعتو، هادي غلطه. بصح علاش؟ خاطرش خاين. وشنو؟ خاين هو وليدي منصور. واش راكي تحكي؟ قول لهم منصور، قول لهم. علي صوتك. قانوننا مكان الحجرة. وشنو؟ العسكر تاع فرنسا قالوا لهم يوصيوهم كي يجيو المجاهدين للدوار، وراو لهم حجره وقالوا لهم يبدلوا لها البلاصه كي يكونوا المجاهدين لهنا وداروها. ما كانش على بالي بلي هم عسكر فرنسا، كانوا لابسين كيما المجاهدين ويهضروا العربيه. راك تكذب، كنت على بالك منصور قال لي كلش. هو اللي يكذب، حسبتهم تاعنا عطونا الدخان وقالوا لنا نزيدوا لكم. تتكيف؟ حبس اكذب، ما زالوا يتكيف. والله غير حبس. انت اللي تكذب، كنت على بالك بكلش، درتها بالعاني. قلت لمنصور بلي ماشي القور اللي قتلوا باباك، بلي كامل الشيء اللي حكيناه لك خريفات، بلي المجاهدين اللي قتلوا باباك. تكذبهم ما زالها تكذب. وفي بالكم علاش ما قتلوهش؟ خاطرش راح لتماك باش يوصيهم على كلش، يكون قالهم حتى على البير. والله ما كاين منها، راهي تكذب. هملا وعلاش انت خلاوك تخرج؟ خرجت نحوس على الماء، ما كاش كاع على بالي بيهم. حتى هذاك اللي عطانا الدخان راهو في البير. هذوك عسكر جدد عمري ما شفتهم، ما نعرفهمش. تعرفهم، لو كان ما تعرفهمش ما يخليوكش تخرج وما يديروكش مرسول. راك فايق بلي على جال كلمات يماك. وين راك رايح؟ خليوني خليوني. وين؟ طلقوني. وين؟ صح؟ تعرفهم؟ أنا حركت الحاجة من بلاصة تاع غرالة جا الدخان. شكون اللي خليك تكذب على باباك؟ جاوبني. ما ويماك؟ ماشي العسكر الفرنسيس اللي قتلوها؟ ها؟ جاوب، راني معاك. الفرنسيس. اش قلت له؟ ما قلت لهم والو. تعرفهمش؟ لا نعرف غير هذاك اللي مات في البير. اما لا علاش ما قلتوش عليك؟ ها؟ ما على باليش. ما قلت لهم والو؟ ما قلت لهم والو. تكذب. واش عليا؟
راك باش تعاوننا؟ ايه على بالك بيقتلوا يمك؟ على بالي. روح لعنده وتشد روحك، لا تقدر عليها. ايه ما تسبهم، ما تقولون باللي انتم اللي قتلتوا يمك. حب الماء هاك، ادي القردة انتي. احكم اديها. Donne ça aux enfants. Et dis aux adultes ça. On sait que vous mentez. On sait que vous les cachez. Alors. C'est pas la peine de discutailler, là, c'est pas la peine de revenir. Soit vous nous livrez les faits, soit vous mourrez de soif. Si quelqu'un sort du village, même une femme ou un enfant, on le tue. Toi y compris. La cadère, traduit. هاك احكم ادي لي ثاني وقول لهم يستلموا الفلاقه يخليهم يموتوا بالعطش واللي يخرج راهم يقتلوهم وانت ثاني. D'accord. Donc maintenant t'as 2 gourdes. Allez, va-t'en. يمشي. Ne reviens pas, sinon on te tire dessus. ما ترجعش راهم يقتلوك. On peut laisser personne sortir. Sinon ça va se retourner contre nous. Si les faits se livrent entre-temps, ok, sinon... Le commando sera bientôt là, on passera la main. Ils vont massacrer le village, mon lieutenant. Je connais. Ils vont venger. Chaque chose en son temps. Quand le commando sera là, on verra. لازم نخرجوا الدراري، ما نقدروش نخليوهم هكذا. هادو عباد كيما حنا، عندهم سلاح بصح عباد كيما حنا، ما رايحينش يقتلوا الدراري الصغار. واش راكي تهضري؟ ما تلقوش النار على الطاهر خاطرش ولد صغير، خاطرش ما يقدروش يقتلوا الدراري. كنتيش تقولي عليه باللي خاين؟ خاين ولا لا لازم نخرجوا الدراري، نستفوهم في صفوف ونخليهم يفوتوا. ما رايحينش يقتلوا الدراري الصغار، راني متقنعه. بلتي ولا واش؟ حابه تضحي بيهم؟ كي يقعدوا هنا اللي ينضروا الكثر. لازم نخرجوهم ونستفوهم. ما رايحينش يطلقوا النار عليهم، راني متقنعه. انا ما نضحيش بولادي. لا لا ما نعرفوهمش وما نقدروش نعرفوا واش رايحين يديروا. والما كلي والو، 2 لترات ل20 دراري، يعني والو. ايه على الاقل خير والو، ضعف قادرين يشدوه. وجمعه نسيتوها، راهي تولد. وما قريب تموت. رانا حين يشغل الدراري ويزيدوا الجمعه ثاني. وما بشويه ما تقدر تشد. عاشت وقتها. وشكون انت باش تهضر الهضره هذه؟ ربي تحكم عليها على خاطر في عمرها 90 سنه. بين ولادك وهي شكون تخير؟ هادني روحك، هي تاني نديروها شويه. يسبقوا في الدراري يجمعوا في مكان واحد، نديروه في البيت المحفوره تحت الارض تاع الدار فغولي. جمعه راهي لتما، ما تركيا راح تولدها. واش دايره تما؟ باش ما يسمعوش العياط تاعها، وزيد تاني باش تحميها. بصح لازم نحطوا دريه معاها، ما نخليوهاش وحدها. هذه هبلت هبلت. شكون؟ فريحه. مالك مالك؟ فريحه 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 ولي فريحه. والله غير هبلت. روح ولدي روح، كمل روح، امشي روح روح كمل. يا مخلوقه يا داكشي ديال ربي، قولوا له وليتو يخدموا عليه. ما يقدروش، ولاد ادم كيما حنا. حبيتي تقضي على حياه ولادك باش تعرفي. يخليو الدراري يجوزوا ما يطلقوش عليهم النار.
مني من شغل تموت. هم غير يخوفوا فينا، ما رايحين يقيسوه. كمل سيب البولة. نقتلوها انا اللي نقتلك. قولي له يولي. قولي له يولي. منصور ولي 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 فترة. اطلقوا، اطلق لي وليدي. والكشف رجع لهم اذا صحى. هبلت وليدي، رجعوا لي. بعثوا للموت. اطلقوا.
كاين؟ راني معاك. شنو؟ مبقالناش شحال واحد اخر. راكي متأكدة؟ مادام راني قادرة نمشي نديرها. والاخرين الواحد ودالته ماشي ممكن يخلصوا علينا بالواحد. بيكم ولا بلا بيكم أنا نخرج. رانا عيانين بزاف باش نخرجوا كل واحد يدي جهته. ما نقدرش نهربوا لهم، مستحيل. ما نجريوش، ماشي حيوانات باش نجريو. نمشيو واحد مور الاخر. الاولين رايحين يموتوا. أنا الأولى. أنا الزوجة. ما ولاد 9 شهور كيما حنا. هما تاني يقدروا يفشلوا. هذه حاجة إرادة. إرادتنا ضد إرادتهم. حسين حسين غالي. عمر عمر ورانا رايحين نتغباو. هيا هيا نوضو، ما كاينش الوقت. هيا وهي هي تقعد. راح تمدي لها الماء. اخرج. على بالك تبينا. اخرج. واش راكم؟ حطيه هنا دراري. راكي قريبه بنيتي تسيكي. يا ربي يا ربي يا ربي.
dedans de quoi? Ils parlent entre eux? Non, ils parlent pas. Ils sont juste debout, ils attendent quelque chose. Rodriguez! Surveille bien le reste du village, c'est peut-être une diversion.
la femme de derrière. Votre femme continue d'avancer, mon lieutenant. Elle continue de marcher. Elle est au milieu de la plaine. Une autre femme se détache du groupe, mon lieutenant. Je tire. Tiens. Je tire. Lieutenant. Notre femme se détache du groupe, mon lieutenant. Lieutenant.